Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Bann diskision pe avans dan enn bon direksion ant Rwayom Ini ek Moris lor dosie Chagos, selon Attorney General Gavin Glover, ki dan Lond depi yer pou pourswiv bann negosiasion. Enn nouvo letid finn revele ki ogmantasion dioksid karbonn pe fraziliz klima mondial. Sa ogmantasion la pe met an peril lobzektif klimatik 1,5 degre. Disi Mars, Cargo Handling Corporation pou devwal so plan pou amelior performans lepor. Ladireksion pe travay lor enn business plan akot miz an pratik pou nesesit anviron 3 miliar roupi. Ek lor plan internasional, depi 13 Zanvie ziska 26 Fevriye, pou ena Maha Kumbh Mela dan Lind, akot plis ki 45 milion fidel pou prezan pou sa pelerinaz la. Madam, misie, bonswar. Dan kad bann diskision ant Rwayom Ini ek Moris pou enn lakor lor arsipel Chagos, nou finn aprann ki bann diskision pe avanse dan enn bon direksion. Attorney General Gavin Glover dan Lond depi yer pou pourswiv bann negosiasion. Reportaz Sezad Juman. Apre reynion kabine spesial lor dosie Chagos ki ti fer merkredi dernie, Attorney General Gavin Glover finn retourn a Lond pou pourswiv bann diskision avek laparti britanik. De la delegasion morisienn a Lond, nou finn aprann ki bann soz pe avans dan labonn direksion. Dosie Chagos, li sisit enn gran latansion dan lapres britanik, amerikenn e internasional. BBC finn raporte ki prezidan eli Dezetazini, Donald Trump, pou konsilte avan ki Rwayom Ini finaliz sa lakor la. Bien ki bann term sa trete an preparasion la zot res konfidansiel, zournal britanik The Telegraph li evok lopozision de ladministrasion Trump a sa lakor la. Sa zournal la pe presize ki bann Amerikin, zot ena zot mo a dir, dotan plis ki ena labaz militer lor Diego Garcia. Merkredi apremidi, apre reynion spesial kabine, biro Premie Minis finn reafirm volonte e determinasion Moris pou enn lakor e met fin a lalong lit pou nou souvrennte lor larsipel de Chagos. Attorney General pou retourn a Moris sa wikenn la. Disi Mars, Cargo Handling Corporation pou devwal so plan pou amelior performans lepor. Ladireksion pe travay lor enn business plan akot miz an pratik pou nesesit anviron 3 miliar roupi. Lane dernie, Port Louis inn akeyir 447 bato. Enn de bann pli inportan proze se trwa nouvo portik. Bann detay avek Sylvana Parimamon. Preske tou seki ou pou aste dan de trwa zour trouv isi. Se enn vre batiman flotan ki finn vinn livre so marsandiz. Pli nou koste, pli nou santi nou tipti akote. Port-kontener Catherine C ek so inpresionan 272 met dan Port Louis depi trwa zour. Pou anbark ek debark kontener, bizin enn laparey tout osi inpozan, enn portik. A ki oter eski nou ete la? La, nou dan zanviron 60 met, 60 met odesi lamer. Nou ena enn kabinn sur le portik, enn pon roulan ki ale vini. Nou apel sa enn trole, operator's cabin. Se sa trole la ki bouze, ki permet sa spreader la al lor bato. Li akros sa container la, li pran li, li vini, li depoz li sur le kamion. Lane dernie, Cargo Handling Corporation inn trouv enn bes dan nonb kontener trete. CHC pe travay aktielman lor enn business plan pou amelior zisteman so performans. Nou ti ena wit crane sur le quai. Malerezman, trwa crane dedan bizin obsolet, ena enn priorite, seki nou bizin al fer lakizision de trwa crane adisionel. Sa pou pran omwin 2 zan. Antretan, nou pe get bann posibilite tel ki lokasion bann mobile harbour crane. Bann bato kargo res an mwayenn 24 a 26 er dan lepor. Avek lakizision bann portik, CHC oule optimiz so bann loperasion afin ki rann Port Louis pli konpetitif. Bann lepor atraver lemond pe gagn bann defi avek evolision bann nouvo teknolozi ek nonb marsandiz ki pe inporte ek pe res ogmante an rezon bann demann. Bann antrepriz pe pran an sarz pou fourni sa bann servis la, kouma bann mindev spesialize dan linformatik ek sekirite. Enn konpagni ki apel Cybernaptics, se enn parmi ki ofer so bann servis a linternasional. Adrien Valère. Bann lepor zwe enn rol krisial pou lekonomi mondial. an ka enn atak siberteroris ki sible so bann striktir stratezik, se enn pei tou antie ki kapav afekte. Cybernaptics, enn bann konpagni ki okip li sekirite portwer. Pou pran lepor, fer koumadir li ena so bann server, e ki li pe trouve ki ena kikenn ki pe sey penetre atraver so ladres IP, idantifie sa atak la pe vinn la. Be lerla seki li kapav fer, li vinn raise an alarm, li pe trouve ki sa dimoun la, oubien sa ladres IP la, pe kontinielman pe esey atake. Mintnan, le security officer, li, li kapav pran bann aksion neseser. Bann anplwaye kouma Keshav sarz zot de bann alert ek asir sekirite an ka atak a distans. Nou resevwar bann alert de nou bann klian, inn gagn viris, inn gagn latak depi an extern. Nou pran akse ar klian la, savedir nou rant lor zot sistem, nou koumans investigate, epi nou rod enn remediation pou zot o pli to posib. Bann kamera ki detekte bann intri ou ankor bann lozisiel ki exekit bann tas otomatize aled intelizans artifisiel, tou vinn posib. Bann milie de lign d'alert pou esey trouv bann insidan. Be li difisil sa, parski pou enn imin avek letan, li fatige. Li parey koumadir lontan nou ti pe met bann dimoun pou survey bann kamera. Ena lafatig ki vinn instale avek letan, epi a sertin moman, ena bann zafer ki kapav pe pase, ki li pa pou trouve. Par kont, azordi, ena bann, seki nou apel bann bots, ki zot, zot pran sa bann data la, zot pe kontinielman analize. Lerla ki zot fer, zot pran sa bann insidan, lerla zot alert kikenn. Nou fourni bann hardware apropriye par rapor o bezwin, nou fer linstalasion, lakonfigirasion, e biensir, ena le sipor e lamentenans ki vinn avek. Sa se le rugged scanner. Se pa zis bann aparey ki tou dimoun kapav ena, lepor enn landrwa ki nesesit bann ekipman de pwint, ki bien rezistan pou asir enn sekirite kontini. Dan lanket polisier lor detournman som 48 milion roupi o detriman la Mauritius Investment Corporation, Anti-Money Laundering Unit inn konvok Aditi Boolell dan Sterling House dan Port Louis azordi. Li enn de bann direktris dan Menlo Park Limited, enn konpagni ki finn benefisie larzan depi MIC. Interogatwar Aditi Boolell inn fer an prezans de so avoka, Met Siddhartha Hawaldar. Li finn otorize ale, me li res a dispozision Anti-Money Laundering Unit. So avoka dir ki li pou koopere avek bann anketer. Azordi, MES inn rann piblik bann analiz lor rezilta School Certificate 2024 dan Larepiblik Moris, ki a enn to 75% reisit, li lezerman inferyer ki an 2023. Sa lane la, plizier zelev inn pas an grad 12 avek asouplisman bann kriter admision. Annabelle Volbert. 8595, se kantite zelev ki pe al dan grad 12 sa lane la. Bann tifi inn fer enn pli bon performans ki bann garson ankor enn fwa. Mauritius Examination Syndicate finn donn sa bann linformasion la azordi dan enn konferans de pres apre ki finn gagn bann rezilta anlign yer. Sa lane la, ena bann nouvo kriter admision dan grad 12, bizin trwa kredit olie sink. Lobzektif se pou permet a pli boukou zanfan pou kontign zot skolarite. Avek sa trwa kredit la, zanfan la, li ena plis de swa, li kapav mintnan swazir ki konbinezon de size ki li pou ena o nivo de la grad 12, ki donk li kapav mintnan kontigne. Nou ena bann kriter tre spesifik. La, sa osi, nou ena bann fleksibilite ki nou done a sa bann zanfan la pou ki matier li kapav fer. Dabor, dan sa trwa kredit ki li ena la, me ena egalman dot matier ki ena ki, mem si li pa'nn fer li, ou ki li pa'nn enn kredit ladan o nivo de la SC, li kapav kontign fer li. Enn lot sanzman sa lane la, sertin repeaters ki pou kapav al fer grad 12 dapre sertin kondision. Enn repeater, si li gagn enn kredit dan angle e anmemtan li ena enn kredit dan enn lot matier, sa zanfan la, li kapav monte an grad 12 pou li fer so grad 12, an tenan kont egalman so bann paramet de bann matier ki li pou fer, swazir o nivo de grad 12. Ou ki enn zanfan ki enn repeater, li gagn enn kredit dan enn matier e enn kredit dan enn lot matier, plis enn pas dan angle, sa zanfan la osi ena sa opsion ki li kapav al fer so grad 12 la, an tenan kont, ankor enn fwa, dan le dokiman ki nou sirkile a bann rekter sur le choix des matières ki li pou ena o nivo de la grad 12. Poursantaz reisit pou bann lexame School Certificate 2024 finn diminie enn tigit par rapor a 2023. Anmemtan, bann kandida finn travay pli bien dan matematik. Lane 2024, se lane pli so ki finn anrezistre e ki finn koze par saler extrem akoz bann aktivite extrem. Nivo gaz a efe de ser pe kontigne ogmante ek sa pe koz bann konsekans dramatik pou limanite. Se enn reportaz signe Shabniz Ouzia Wahed Ali. Lane 2024, li sipoze lane pli so ki'nn anrezistre, ki pe mark enn deseni de saler extrem ki'nn koze par bann aktivite imenn. Bann lefe sanzman klimatik inn resanti inpe partou dan lemond sa lane la. Bann nivo de gaz a efe de ser pe kontigne ogmante ek li pe atenn bann rekor, seki pe anons ankor plis saler dan bann zour avenir. Sa 10 dernie lane la, inn anrezistre 10 lane pli so, ikonpri 2024. An dot mo, nou'nn travers enn deseni de saler extrem. Nou bizin redwir laprodiksion denerzi e litilizasion denerzi apartir de prodwi fosil pou nou redwir sa emision de dioxid de karbonn la. Nou bizin adapte nou bann konstriksion avek bann materio ki kapav repous lasaler. Nou bizin rekil nou bann batiman par rapor o nivo de lamer. Nou planet inn konn bann rekor lapli, inondasion ek boukou pert imenn dan boukou pei. Inn ena bann vag de saler dan boukou pei avek bann tanperatir kot pe depas 50 degre. Bann insandi de fore inn koz boukou destriksion. Se enn lefondreman di klima an tan reel. An 2025, bann pei bizin kapav pran bann mezir pou met lemond lor enn semin pli sir kot pe kapav redwir forteman bann emision de gaz a efe de ser ek pe soutenir tranzision ver lenerzi renouvlab. Dan Sid-Est, enn lekip MBC inn al a la rankont bann madam ki fer bann prodwi a baz alg sek pou kapav servi dan bann pla morisien. Sa bann alg la osi kapav servi kouma biofertilizan. Sa proze la li pilote par Environmental Protection and Conservation Organisation e Kooperasion Internasional Sid-Sid avek enn soutien finansie de Linion Eropeenn. Candy Mangra. Nou dan Kat Ser. Bann fam o fwaye isi de bann rezion sid e sid-est, zot inisie a la kiltir d'alg de mer. Se enn lazwa dan mo prop pei, enn zafer koumsa. Sa mo'nn bien satisfe, me anmemtan, mo'nn kone ki, va dir sa, boukou soz nou kapav fer. Bann alg ki zot rekeyir dan larezion e ki pou sese dan enn premie tan, pwi itilize dan bann pla kouma bann asar ou bann gato piman. Le tip de gomon, lokalman, nou apel li sea lettuce, gomon salad, kouma bann la kriye bann peser. E se enn gomon ki fasil pou pouse dan nou bann raft e fasil rekolte osi, e li pa pran boukou letan. Pou sa bann fam la, se enn okazion dekouvrir enn nouvo prodwi ki zot kapav devlope, poukwa pa fer enn deziem sours de reveni. Enn plis pou nou, kouma dir, lamezon, ki, kouma dir, nou misie, kouma dir, ti pe travay, nou kapav ed li. Dan enn deziem tan, sa bann madam la, de mem ki bann peser, zot pou et forme a la prodiksion de biofertilizan a baz d'alg a petit e grand esel. Nou pe pans pou fer, savedir biofertilizan a baz de alg, ki kapav servi lokalman avek bann planter dan sa rezion la, e osi atraver lil. On est en train de faire des actions dans trois grands axes d'action, formation, cultivation et procession. Dans la partie de formation, on est en train de former les pêcheurs sur la cultivation des algues et un groupe de madames sur le processing des algues en nourriture à consommation humaine. An fevriye, sa bann madam la esper rekolte zot premie prodiksion d'alg ki zot pou osi gagn lakonpagnman toulelon de zot parkour pou asir perenite proze la. Lintere pou medsinn tradisionel pe ogmante de zour an zour akoz so bann bienfe. Ena mem bann medikaman ki pe fabrike a baz plant ek bizin sipervize. Dan Moris, anviron 50 000 pasian al dan bann klinik ayurvedik dan Minister Lasante. Nou fer sa dekouvert la avek Cynthia Moutou. Medsinn ayurvedik fer parti integrant sistem sante piblik dan Moris. Ena a se zour set klinik ayurvedik dan plizier rezion di pei. Boukou pasian swazir pou al dan sa bann klinik la pou gagn zot tretman. Mo gagn de zour mo kor finn gagne. Wi, mo lipie ti pe fer mal. Zenou, zepol, lerin, ledo, tou ti pe fer mal. Lerla mo'nn vinn la. Mo swiv tretman isi, mo santi mwa mie avek bann konprime ayurvedik. Se bann prodwi ayurvedik, kouma dir, inpe natirel. Sak zour, sa bann klinik la akeyir ziska 70 pasian, avek enn mwayenn total 50 000 pasian par an. Nou tret tou bann pasian, tou kalite malad, sirtou bann malad kronik, exsepte bann emergency. Bann malad sirtou diabet, NCD, problem lapo, problem indizesion, problem latou, mem bann flou ki nou gagne sezonal, sa osi nou tou nou gete. E dan tou nou klinik, nou ena enn medsin poste, zot fer tretman, zot fer konsiltasion, nou fer enn follow-up, nou mem fer bann tes. Si medsinn tradisionel ena so bann bienfe, pa rekomande fer otomedikasion. Kan zot panse ki medsinn ayurvedik, li parski inn fer avek herb, lerb, tousala, nou ingredian se zis a baz de lerb, be li safe. Me selman kan nou dir medikaman, se medikaman ki bizin preskrir e ki bizin fer enn swivi e ki bizin monitor by enn medsin. Setadir, ou pa kapav pran enn medikaman par ou, ouswa si kikenn inn dir ou, li efikas, li'nn servi mwa bien, be ou osi ou pran li. Me toultan, ayurvedik, so bann medikaman, li bizin lor preskripsion ek li bizin sipervize. Apar bann tretman avek medikaman, ena osi bann pasian ki preskrir pou bann masaz terapetik. Kote spor, klib Les Archers de Stelmo finn organiz so premie tournwa de lane lor terin de foot Mamad Elahi dan Site Martial. Sete enn esanz amikal ant bann Archers dan Moris ek La Réunion. Nou fer lepwin avek Rajiv Gunput. Sa premie konpetision de lane la pou klib Les Archers de Stelmo finn atir enn karantenn archer depi Moris ek La Réunion ek ti ena anviron 10 eleman feminin. Baze dan Grande Rivière, sa klib la, li existe depi 14 an ek li ofer bann inisiasion atraver lepei. On a une moyenne de cinq à six compétitions dans l'année et on fait beaucoup de déplacements à La Réunion et La Réunion vient chez nous. L'île de La Réunion ti reprezante par de klib. Pour nous, c'est formidable de pouvoir échanger avec les Mauriciens. Donc venir tester le tir à l'arc ici, voir le niveau, faire des échanges. Ça fait 3 ans que je fais du tir à l'arc et pour la compétition à Maurice, on nous a proposé de venir. Et comme c'est les vacances et qu'il y a, bah, c'est le tir à l'arc, c'est ma passion, bah, je vais forcément venir. Parmi bann partisipan, Sabila Edou, enn ansienn chanpionn d'Afrik. Li finn sign so retour a la konpetision apre plis ki 10 an. Au fait, j'ai commencé le tir à l'arc à l'île Maurice en 2003. Ensuite, j'ai fait championnat d'Afrique en 2004 et j'étais championne d'Afrique, médaillée d'or en 2004. Ensuite, j'ai arrêté vers 2006. Et là, aujourd'hui, ça fait 3 mois, j'ai repris. Depite La Rezion, Ehsan Juman, ti prezan lor terin football Mamad Elahi dan Site Martial. Li dir li inpresione par nivo bann archer dan Moris. An fevriye prosin, se otour bann Morisien pou met lekap lor La Reunion pou partisip dan enn tournwa. Reportaz signe Jessie Ougara. Lor plan internasional, Mahakumbh Mela ki pe fer dan Lind, se enn sinbol de fwa, spiritialite e ki finn koumanse le 13 zanvie ziska 26 fevriye. Mahakumbh li fer sak 12 an. Sa Mahakumbh la, li inik akoz apre 144 an, ena enn Mahakumbh konplet kot plis ki 45 milion fidel depi Lind ek plizier parti dan lemond reponn prezan. Ria Ramboudjon. Enn pwin konverzans imin kan Kumbh Mela koumanse. Bann milie dimoun vinn kot bann flev Ganj, Yamuna ek Saraswati rezwenn. Laba, kot selon bann krwayans, nektar limortalite koule. Levennman li enn sant latraksion pou lemond antie. Freser glasial pa feblir determinasion bann devo. Plis ki 7 milion dimoun inn plonz dan sa bann dilo glase la dan selman 6 zour ant le 11 ek le 16 zanvie. Sa lane la pe atann plis ki 45 milion dimoun pou asiste a Mahakumbh. Pou amelior traze ver Prayagraj, finn met an servis plis ki 3000 trin spesial. Nou get nouvel letan, ena enn kouran der so ki pe sirkil dan nou larezion. Aswar letan pou zoli, demin osi letan pou zoli. Toutfwa, pou ena bann devlopman niaz tanporer dan lwes ek lor plato santral dan lapremidi avek bann ti lapli. Soley pe leve 5 er 45 e kouse soley 18 er 55. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.